Mũka ũmwe wa ũkũũ wa katĩ katĩ kuma ndũanĩ ya Muumoni, kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ, kauntinĩ ya Makueni, na ũla wĩna mwana weekũmbĩliwe nĩ thĩna wa kwĩana kwa kĩlĩko ĩtina wa kũwaa, yu nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũmanthĩa mwana ũyũ sukulu wa syana ila syĩna thĩna o ta wake, nĩ kana kũeka kwĩkala mũsyĩ ĩvindanĩ yĩla syana ila ingĩ syathi sukulunĩ. Mũndũ mũka ũyũ eweta ta wĩthĩawa na ĩvinda yũmũ ya kwĩkala na mwana ũyũ, na ũla ũte na ũtonyi wa kũneena o na kwĩthĩwa ew'aa, na vala ĩvindanĩ ya wenda, yĩla wenda e kwondũ wĩthĩawa atatonya kwĩyĩelesya. Titus Makau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũndũ mũka ũũ, na ũla umĩte nthĩnĩ wa ũmwe wa mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, nũkũweta kwĩthĩwa aathimiwe na mwana wake Samuel Ndĩsya, na eethĩwa akĩmũea o nesa ta syana ila ingĩ, ĩndĩ aendee na kwĩana eethĩwa akĩwaa ũwau ũla weethĩiwe wĩ umo wa thĩna ũũ. Mwana wakwa aminie na ũwaa 2020, mwei wa 9. Navikie na mũtwaa sivitalĩnĩ wa Tawa, na twaendee ndyona itethekaa, na tauma vu osethĩa ndoneena, na twoka tekalaa, wosethĩa yu nyie ndikwona ũtethyo. Samuel, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 10, na ũla weekũmbĩlwe nĩ thĩna wa kwĩana kwa kĩlĩko ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda ĩasa e mũnini, yu ekalaa mũsyĩ na nyinyia wake vala ĩvindanĩ ĩla syana ingĩ syathi sukulu, na vala inyia wake ũkũkũlya silikalĩ ĩkavikĩe na kũmũtetheesya kũkwata vandũ va kũsomea ta syana ila ingĩ ila syĩthĩwa na thĩna ta wake. Na tauma vu osethĩa ndoneena, na twoka tekalaa, wosethĩa yu nyie ndikwona ũtethyo. Na ĩtina na kũwaa, nĩnĩthĩĩtwe ndyĩkala nake vaa mũsyĩ. Ngũkũlya silikalĩ ĩkavikĩe na ũndetheesya. Inyia wake eweta ĩvindanĩ yĩla ũkwenda ekwe ũndũ ta wĩthĩawa akĩnyamaa nũndũ wa kwĩthĩwa atatonya kũneena. Eew'a nzaa nũndeteaa, nũosaa mbakũli akandetea, ngamanya nũkwenda lĩu. Ngũkũlya mũndũ w'onthe ũla ũtonya ũndethya, akavikĩe na ũndetheesya. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma ndũanĩ ya Mũumonĩ kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.